Sahabat Duniaku Channel, ini apakah fungsi dari penetas telur ini? Lihat ya, ini sudah banyak yang menetas semua, sudah saya ambil cangkangnya. Nah, ini saya kasih kain ya. Fungsi kain ini adalah untuk menambah humiditas atau kelembapan dari ruangan, sehingga telur akan mudah untuk pecah ya, untuk menetas, untuk mudah untuk terpecahnya cangkang, sehingga dari ayam kecil atau DOC ini akan mudah untuk keluar. Nah, ini adalah terakhir ini yang pada keluar. Nah, setelah ini kita bisa pindahkan kalau betul-betul sudah kering ya. Jadi kalau masih basah jangan sampai dipindahkan. Karena apa? Karena khawatir nanti akan kedinginan atau hipotermi. Ya, seperti bayi lah, kalau bayi baru lahir langsung harus segera tidak boleh langsung dimandikan, tetapi bisa dibedong dan dihangatkan terlebih dahulu supaya tidak terjadi hipotermia ya. Nah, ini mesin penetas saya sudah tua ya, sudah jelek, tapi ya alhamdulillah fungsinya masih bagus. Ini teman-teman ya yang sudah pada menetas saya pindahkan di sini nih, banyak ini. Tuh. Ini sebentar tak kasih pengawet lampu bohlam 5 watt supaya tidak terjadi kedinginan ya. Nah, ini yang sudah saya pindahkan di sini. Alhamdulillah bagus-bagus nih. Nggak ada yang tekor kakinya. Kadang-kadang kalau suhu kurang panas, akibatnya terjadi akan terjadi tekor kaki ya. Demikian, mudah-mudahan bermanfaat ya. Inti pokok, teman-teman boleh menambahkan kain basah untuk menambah humiditas atau kelembapan dari ruangan penetas telur pada saat hari akhir penetasan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.